Сахабыт сирин олохтоохторо үтүө киэһэннэн олохпутугар көстөр үтүө да мөкү дөрүттэриртэн ырыҥалаан ааһар олох үһүгэр аһаҕас биэрии саҕаланар. Алта сыллааҕыта бул туһунан саҥа сокуон үлэҕэ киирбитэ. Тыа хаһаайыстыбатын салаатын уонна үгэс быһыытынан сайдан кэлбит бултааһын эйгэтигэр аныгы кэм хаамыытынан уларыйыылар саҕаламмыттара. Судаарыстыба бултааһыны чааһынай дьон илиитигэр биэрбитэ. Саха сиригэр бу хайдах дьайда? Ил Дархан дьаһалынан республика халалтатыгар уларыйыы бара турар, булт департамена диэн суох буолла. Кини боломуочуйалара барыта айылҕа харыстабылын министиэристибэтигэр бэриллилэр. Бүгүн студияҕа саҥа халааһылайааччыта Николай Васильевич Додохов кэлэн олорор. Николай Васильевич, мантан инньэ үлэ-хамнас хайдах тэриллиэҕэй? Үтүө киһинэн туох үлэ-хамнас онтон уларыйыыта улахан тахсыбат. Син биир биһи департаментыгар үлэлии олорбут отделлар министерствоҕа көһөн кэлиэхтэрэ уонна үлэлээбиттэрин курдук үлэлии туруохтара. Бүгүн кэпсэтиибитин булт хаһаайыстыбатыларын туһунан буолуоҕа. Оннуттан айылҕа харыстабылын министиэристибэтиттэн, булт департаменыттан, Арктика дьыалаларыгар судаарыстыбаннай кэмитиэттэн, саха бултан бэрэстэбиитэллэр бааллар уонна дьэ булт хаһаайыстыбаларын ыҥырдыбыт. Үгэс курдук аһаҕас эфир үлэлиибит. Түрдүн 2 97 телефонунан биитэр 8 914 273 0 7 46 нүөмэринэн WhatsApp-ынан ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп, санаа атастаһыаххытын сөп. Бул хаһаайыстыбалара тэриллэн бултуур сир барыта үллэһиллэн турар дии билигин. Ити төһө сөптөөх тэрээһин дии саныгыный? Куһаҕан. Туох куһаҕаннаах диэххин сөбүй? Бэйэлэрин сирдэрин бэйэлэрэ дьаһайыахтаахтар бу олохтоохтор. Ол ким эрэ хаһаайын миэнэ манна кими да киллэрбэппин диэн эмиэ айыы буотахта. Сокуон ата сокуон хайдаан да иһин правовой государство олоробут. Оччоҕуна булт сокуонугар уларытыыны киллэрэр туоххын наата суох. Сөптөөх сокуон. Любой любой сокуоҥҥа уларыта киириэхтээх. Онно дьон-сэргэ, норуот, олохтоох нэһилиэнньэ, особенно булчуттар кыттыылара ханаалара. Этиилэрэ кыттыылара ханаалара хайаан даҕаны бэйэтинэй буолуохтаах. Олор мин аҕам, эһэм, хос эһэм көлүөнэттэн көлүөнэҕэ көлүөнэттэн көлүөнэ бэриллэ турбут сир бу атын дьоҥҥо бэриллэ алара тэмиэхэ да сир туом быһыытынан көрдөхө сыыһа курдук эрээри только атын сокуон туох сиирэ атын буллаа дэмэ. Ол иһин мин санаабар манна хайдара общественный совет через ту хайдах туутэ ити вопрос иккистээн көрүллэрэ мен аллах диэн. Айылҕабыт быһыытынан традициябыт быһыытынан киһи барыта бултуур бырааптаах. Ону дьоннор үллэстэн кэбистэхтэринэ нэһилиэнньэ үгүс өттө кыайан бултаа быраабы быстаалар. Онон свобода человека хэп кэһиллэр итиннэ. Мен хокон баары үчүгэй диибин. Биллэн турар буолла. Хокону хадда олоруоххунуй билиэҕэ да хайда. Муниципалитеттар хайдах гыналлар иди. Кини бу киһи кыахтаах туһукта диэн буолбакка бу заявление види даҕаны ким ким да кыттыбат янылар биэрэн иһэллэр. Үллэри үллэри механизма сыыһа. Уравниловка урукулууһапта. Кыахтааҕын, ону хайыннарыктааҕын көрөн эҥиннээн бул дэлбиирин туһугар үлэ барар этэ. За техническэй өттүнэн, араас туохта өттүнэн билигин наука да суох, туох да суох буолла. Эмиэ ити ити билитетинэн. Онон буллаҕына механик барса хэригэр бул хаһаайыстыбатын киҥэртэ туһунан аналлаах сокуон наада. Ил Түмэн оҥоруохтаах уонна оттон механик билиҥҥи салайан олорор былаас Егор Афанасьевичка даҕаны ити аадырыстаан этэбин. Дьоммут сэргэбит санаатын иһиттибит, истибиппит көрүппүт курдук араас санаа этилиннэ, ол кэпсэтиэ киириэхинньинэ сыыппараннан чахчылары билиһиннэрэбит. Саха сиригэр 306 мөлүйүөн кэриҥэ гектардаах бултуур сир баар. Ол 464 бултуур учаастакка үллэһиллибит. Бултуур сир 44 бырыһыана булт хаһаайыстыбаларыгар бэриллибит, 31 бырыһыана уопсай туһанар сир. 372 хаһаайыстыба нууччалыы термин туттарбытыгар тиийэбит, дьэ охот пользователь диэн ааттаналлар. Оннуктар бааллар, онтон дьэ үс эрэ булт хаһаайыстыбата сиригэр-уотугар докумүөннээх. 91 тыһыынча киһи, тыһыынчаттан тахса киһи бултуур билиэттээх. Бүгүн бултуур сирдэри 25 сылга хаһаайыннааһыҥҥа ылбыт 372 хаһаайыстыба эмиэ нууччалыы этибит, ото охот пользователь дэнэллэр, хайдах үлэлээн олороллорун кэпсэтиэхпит. Дьэ, эһи санаатыгар бастакы алта сыл түмүктэрэ хайдаҕый саҥа дьаһаныы тугу көрдөрдө? Уонна дьэ бултуур дьоҥҥо табыгастаах буолло диэн этиэхпитин сөп туһуох ту уонна дии 91 тыһыынча бултуон баҕарар киһиэхэ условия тэрилиннэ дуо? Бултуон баҕарар киһи бырааба күөмчүлэммэт тути ыйытыкка этиллибитин курдук. Дьэ, бүгүн кэпсэтиини саҕалыахха дьэ Петр Николаевич эн ханаан хайдаҕай? Үтүөкэһинэн бу хокуон основной задачата кыыл көтөр элбиэхтээх диэн. Онно буоллаҕына биһиги бу алта сыл үлэлээн кэлбиппитинэн кыылбыт сүөлбүт элбиир уонна көтөрбүт ахсаана эмиэ бул иҥин барыта өттүгэр уонна арый бэрэдэктээх буолла. Холобура, урут ким баар бултуур буоллаҕына билигин уже барыта хонтуруолунан барыта ааҕыллар уонна чопчуланан билигин дьэ бэрээдэктэннэ дии саныыбын. Сөп. Ол аата эн бултуур хаһаайыстыбалар баар буолан бу тэриллэннэр булт алт элбииригэр көһүү күүс буола диэн этиэххин сөп. Дьэ, Григорий Иванович тугу этиэххиний? Антон этерим диэн бу чугас улуустарга шинник бул хаһаайыстыба бааллара, конечно, үчүгэй буолааччы. Биһиги ыраах Өлөөҥө олорор буоламмыт бултуур битиэр бэйэбит илдьэбит. Антон атак арҕаа түттэн, удачный түттэн киирэргэ эмиэттэн контроллаһар гынабыт даҕаны территориябыт улахан. Окума иһин биир дьон истиһэн быйыл биһиттэ лицензиялан киирэн кыыллаабыттара. А так эмиэ контроллаһыы баар анна. Ол эбэтэр хин бэрээдэктэнии баар эрэ хин битэҕэстэр бааллар буолла. Атын территория улахан буолан онно атын мин бу бачча эфиргэ таххыбычча биһиги департаменты кытта хот пользователлар бииргэ үлэлэһиэхпитин наада быһыылаах. Төйдөхөнө контрол барааһыныгар кинилэргэ даҕаны ыарахан быһыылаах уонна бииртэн тахытыйан бииргэ үллэһэн антах контролу оҥорбут буоллар биһиэхэ лицензия ылар дьоҥҥо уонна налог төлүү олорор лицензия хашын төлүү олорор дьоҥҥо туох буолуйта буолла иһин биир бэрээдэк ата бэрээдэк буолла а так билигин бу быһылларга лицензиялаах дьоннор контролланаллар онтон мээнэ булда кыл табаны мээнэ дар киһи контролламмат. Ол эбэтэр бу эн хака бу бу туох бул департаменын кытары хоччо үлэлэһии урукка өттүөр хуаҕата диэн курдук бэлиэтиигин. Дьэ, оттон биһи бары билэбит, саха булт диэн үрдээ улахан тэрилтэҕэ биһи сахабыт сирин үгүс улуустарыттан булчуттар кадровай булчут диэн дьэ аатыран сылдьыбыттарын, онно кытары үлэлэһэн сылдьыбыттарын үрдээ үчүгэйдик саныыллар, билиҥҥээҥҥи диэри онтукайдарын онно суохтууллар. Дьэ, билигин булчуттар туох дииллэрий саха булт дьэ бу биһиэхэ саха булт наада хайаатар даҕаны кинилэр биһиниилээн саҕалаан олорбуттар үрдээ үчүгэй этэ диэн кинилэр бэлиэтииллэр. Оттон ити саҥа хогон тахпытын кэннэ биһи билигин 24 улууска сирдээхпит. 22 миллион 260. Ол онно холобура биһиэхэ штатка билигин пока представитель быһыытынан 14 киһи бар. Уонна атын ити он улууска договордан үлэлиир дьоннор барлар. Олар биһини кытта ыкса үлэлииллэр. Лицензия түҥэтиитигэр, лицензия ылыытыгар. Уонна ити билигин ирдэбил быһыытынан бу саас зимний маршрутный учет диэн оҥороллор. Ол ону оҥорон эмиэ бу госохота охрана туттараллар. Уже туттаран бүттүлэр. Быйыл онто ити сыл аайытан итиннэ уларыйыылар иин киирэллэр. Ол онно учуоттаан иһин биир оттон төһө оҥорон киллэр хатыы бэйэбитигэр. Уонна ити урукку кэмҥэ тон кадровай булчуттар бааллар этэ. Билигин оннуктар уохтар. Договордан үлэлиир булчуттар бааллар. Олор кытта үлэлэһэбит биһи. Сирбитигэр холобура олор лицензияны түҥэтэбит, ол дьоннор онон туттараллар. Онтон бу саҥа сокуон тахпытын кэннэ ити элбэх пользователь 400 курдук бар. Онно сүүрбэтэн тахха заготовщик бар. Иннинэн конкуренция үрдээх күүстээх. Иннинэн итинэн сыана алдьахайын туохтуур. Тон ким урут уонна хаччылаах ону ыгылын хомуйа хатыгар. Ол эбэтэрин хаҥа хокуон баара бу алта сыл үлэлээн кэлбитэ көдьүүстээх уонна үчүгэй диэн бэлиэтиэххин сөп. Оттон биһиэхэ саха булка конечно охсуулаах буолла. Ити элбэх охот пользователь уонна туох үөскээтэ заготовщик. Ол эбэтэр буонна буолар бул хаһаайыстыбаларын кытары билигин саха бул этэргэ диэри тэҥ былаастаах тэрилтэ курдук буолар. Конкуренция конкуреннарын курдук буолла. Оннук. Эһиме билигин республиканы бартын кытары дуогабардаһан ханна элбэх бултаах хир баары ол булчуттарын кытары дуогабардаһар буолак. Отон биһи сирбитигэр онно ол улууста бирсибитэллэрбит көрөллөр. Онно ол постоянно үлэлии дьоннорун кытта төһө ыыппакка үлэлии атыллар. Уонна тому кэлин сирдээхи окостройство ыытыахтаах, итин учулуктахха. Ини биһи саха президент кытта договордаһан үлэлии хатыыбыт. Оны үптэн астан тардыллан тебилин пока икки улууска оҥордубут, Уус Алдаҥҥа, Тааттаҕа оҥордубут. Билигин Хаҥаласка. оҥороору ыдьабыт. Оны ити киистээх соҕуруу улуустарга оҥоруохтаахпыт. Оны барыта үптэн астан. Ол примерно сүүбэкки сүүбэһиттэ миллион наада. Ол эбэтэр буолана оттон бүгүн хокуон баара хөп диэн оттон өйдүүр буолуохтааххыт охот обществолар диэн хадар улуус аайы бааллар этэ уонна кинилэр эмиэ бэрт тэтимнээхтик үлэлииллэр этэ. Билигин ол бу охот обществолар бу үлэҕэ хамнаска кыттыһыылара хуоҕа бу мэһэйдэри үөскэтэр диэн ким эмит этиэн сөп да. Улууска баар бу булт обществолар. Оттон республиканскай охот общество билигин да бар. Уонна буолла кини бэйэтин хорох ирдэри улуустарга эмиэ филиаллардаах. Онтулар онтон урут холобур саха киһитэ барыта республиканскай охот обществоҕа билиэт ылан взнос төлөөн билет ылар эбит буоллаҕына билигин бу кэнники 11 сылтан охотничий билет единого федерального образца диэн үөскээбитэ. Ол буолла туох да төлөбүрэ суох уонна бессрочнай. Онтон охотовщество этэр буоллахына сири кини сыһаттарбакка хаалбыта бириэмэтигэр. Ити 2010 сыллаахха дылы Советы по охоте диэн улуус аайы тэриллэн, правительство үлэлээн, разъяснительнай үлэ баран, онно улуустарга бэйэлэрэ булчуттары мунньаннар ити сири үллэрбиттэрэ. Ол иһин билигин ханнык даҕаны атын бу чугастааҕы регионнарбытынааҕар элбэх биһиги охотпользователлээхпит уонна сыстыбыт сирдээхпит. Ол аата Рекламалар бу чугаһатан Анатолий Семенович дьэ бу сокуон туох мөкү үтүө өрүттэрин бэлиэтиэҥ этэ? Онтон биһиги Бу сокуону өрүттэрэ үчүгэй да өрүттэрдээх, эбии да кыратык уларытыылар эмиэ бааллар. Биһи оннук этиилэри оҥорон ыытааччыбыт федеральный центрга. Оттон основном бу бу сокуона үчүгэй диэхнүүн уонна бу улахан улахан сааһыны таарда охот хаһайыстыба бул туох охуншей ресурса хайдыытыгар. Ото контроллуурга уустуктар хуохтар да? Тоҕонтуруулурга уустуктар улахан суох, но туох өттүнэн бар. Били улахан территория улахана ол мэһэйдиэн сөп. Реклама барабыт оттон дьэ бүгүн биһи бу хаһаайыстыбаларын бу саҥа сокуон быһыытынан үлэлэрин хамнастарын туһунан кэпсэтэбит биэрибит бу аҥарыгар дьэ халгы ыһытыы боппуруостары өссө даҕаны ырытыахпыт кырдьык бу сокуон баара бүгүн министрбинэн эһи бары сөптөөх диэтигит уонна үчүгэй диэн бэлиэтээбит онтон көрөөччүлэр туох аналааххытын истиэх. Олох үһүгэр биэрии салҕанар, салгыы бул хаһаайыстыбаларын үлэлэрин сүрүн өрүттэрин кэпсэтиэхпит. Дьэ биэриигэ бэлэмнэргэ биһи араас дьону кытары көрсөн кинилэр санааларын да истэбит, кинилэри кытары кэпсэтэбит, хүбэлэһэбит даҕаны, оттон биһи билбэт эйгэбит эмиэ буолуон сөп буолла. Дьэ, олортон биирдэстэрэ маннык этэр. Бул коммерцияҕа кубулуйда диир. Бултуур сиргэ киирии харчы, лицензия путевка ылыыта харчы, Браконьердыыр дьон харчы төлөөтүлэр да, хаһаайыттар билбэтэҕэ буолаллар, кыыллары киһилии аахпаттар, ииппэттэр диэн. Аны 25-30 сылынан туһанааччылары, харчы оҥорооччулары иитэн таһаарыахпыт диэн этэллэр. Ити барыта байанай үгэстэрэ умнулларыгар тиэрдиэҕэ диэн. Биһиги айылҕабытыгар бу барыта улахан охсуулаах буолуоҕа дииллэр уонна дьэ айылҕаттан аҥардас ылан олорор сатаммат диэн этии баар. Ити баар суол дуо, ким инньэ туга диэн сөбүй? Охот пользователлер этиэхтэрэ сөп. Туох бул хаһаайыстыбата департамент уопсанан бу булчуттары биһиги сыл аайы бирибэкэлиибит күһүн аайы саас аайы уонна бииргэ саха сиригэр барытыгар ити буолар буолай ону бирибэкке түмүгэр ити холобура дьон туохтаата бэрээдэктэннэ диэн этиэххэ наада разрешениены ылар хим бир хачы төлүүр путевкаҕа хачы төлүүр мин саныахпар итиннэ ити коммерция диэн буолбакка кэнники ити бэрээдэк диэн буолан кыыл өлбүүрүгэр ити туох буола дии саныыбын кыыл көтөр өлбүүрүгэр кэнники туох буола дии саныыбын көмөлөһүөҕэ көмөлөй көмө буола дии саныыбын Оттон холобура эн бу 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 баар сир эйиэхэ бас билигэр баар сиргэ браконьер киирдин тутар бырааптааххын да? Браконьер киирэрин браконьердэр эбэһээт бу биһигиттэн саха сылдьар. Браконьер диэн кини туох буоллаҕай? Көҥүлэ суох буолар. Биһигиттэн кини көҥүлэ суох киһи эбэһээт саха сылдьар кини. Киһиттэн саһар, киһиттэн куотар. Оннук дьоннору ары тутуоххун сөп, ары тутумуоххун эмиэ сөп. WhatsApp-ка бу этиилэр киирэллэр, бу охот пользователлэр отой бултугун тутуспаттар диэн, болдьоҕун диэн. Оннук тем болбатах. Оннук тем болбатах. Кэнники сылга бэрээдэк барды. Хас биирдии охот пользователь бэйэтин сиригэр хаһаайын курдук ханынан мээнэ кыылын сүөлүн өлөттөрө хатаабат буолла. Кини буоллаҕына төһөннөн кыыла сүөлэ харыстанар, оччонон элбиир, оччоҕуна хаһаайыстыбата хайдар буоллаҕа. Ол иһин кини оннукка хайдах даҕаны ити браконьердар эҥин диэн буолбатах, дьон бэрээдэктэнэн эрэр. Урукку курдук буолбатах, сылтан сыл аайы агитационнай үлэ, пропаганда, бу булт законнарын уонна быраабылатын дьон даҕаны билигин грамотнай буолан ааҕан билэллэр. Хантан баҕарар истэннэр, бу СМИ да буоллун, телевидение да буоллун, радиоттан да буоллун, инньэ гынан аһара бэрэдэктэнилэр. Биһиэхэ холобур билигин тоҕуһунтан таха тыһыынча булчут билиэтин ыллылар. Ол аата булчут буоллулар дьоннор. Уонна буоллаҕына ол дьонноруҥ эбэһээт көҥүллээх сылдьар буоллар, эн куска көҥүлэ суох буоллаххына, срок таһыгар сылдьар буоллаххына, уже туох бултуур быраабыҥ быһыллыан сөп, хаан быдьыҥ сөп. Ол иһин барыта арый бэрэдэктэннэ дии саныыбын биһиги. Уонна үлэ үчүгэйдик бара турар син биир. Оҕот пользователлэр даҕаны урукку өттүгэр холобур биотехния эҥин диэн ыытыллыбат этэ буоллаҕа. Билигин сирдэрин барытын аншлактаатылар. Ким ханнык хирин улууска дьоннор билэллэр уонна онтон бараннар чопчу тиийэннэр бултуох баарар сирдэригэр тиийэллэр. Оччоно ол 92 киһи, тыһыынча киһи тухары барыта бултуур сирдээх. Хуох мин тоҕуһун тан тахса киһи бултуур сирдээх диэн эппэппин. Булчут билиэттээхтэр. Кинилэр бары мин өйдүүбүн. Бары билиэт ылан баран ол ыскаапка сытар билиэт туохха туһалаах? Хуох бултуур бырааптаахтар диэн этэбин. Кинилэр бары биһиги Оттон миэстэ хуох буолаха да бултуулар. Хуох куска миэстэ бар буолла. Эттибит республика 31 бырыһыана общедоступна диэн. Ол иһин бултуон баҕалаах киһи ханна баҕарар тиийэн бултуур. Ханнык баҕарар улууска общедоступный баар. Уонна бу охот пользователлэр барыларыттан ол хабан баран көҥүлэ хаппаттара. Холобур, путевканы онно аһар элбэх буотах ол суммата. Оччоҕуна биир ыйытыы үөскүүр. Мин тиийиэм эйиэхэ билиэт ылыам, саа-саадах тэриниэм уонна эһиэхэ миэхэ путевката биэрин диэн тиийдэхпинэ миэхэ биэрэҕит. Биэрэбит. Онно кимне да хааччах Ким туох да да хааччах суох. Ким хайа хааччах хайдах ирдээҕиттэн. Туох бултааҕыттан. Туох бултааҕыттан. Холобур, сорох хаачыстыбаҕа күөлэ элбэх үчүгэй үрэхтэрдээх буоллахтарына, куска, хааска, көтөргө туохтууллар холобур элбэх киһилдэр сөп. Ото сорох хаачыстыба, холобур, биһи хаачыстыбабыт үрэх баһа дойду холобура. Онно икки баазаҕа икки элгээннээх. Онно холобур кими да кустаттар да эбии эбии бизнестиир да кыаҕын этэллэрин курдук. Бу оччотугар эн эмиэ итыы үөскүүр. Оччоҕуна эн тоҕо ол иһин ылбыккын? Биһи Вот ол иһини биһиги урут уруккаттан дьоммут бултуур хайыы сирдэрэ, оннуттан чиста ол улахан эрэ кыл туохтыы сирэ, үөскүү сирэ. Оннуттан онтуйбут элбээтэҕинэ иһин би турбаппы кини бааллан турбат. Кини бу дьикки кэлэн иһэр, кэлэн иһэр, таххан иһэр, турбаппы кырнысталаан баран. Онон ол тайах лаппа элбээтэ диибин, мин холобур лично мин көрөттүүбүн ба, билэ аттанан билэбин диэ кыл билэттиибин. Онон онно оччо тайах, оччо тайах баар диэн онтуйун элбээтэҕинэ иһэр иһэр, таххан иһэр, таххан баран иһэр, обсудустубута биһиги кырныстабыт, обсудустубунай кытта туохха это онно таккан бер бу били уопсай бултуур дьонно дьонно били лицензиялары тиийэн дьыала ол лицензия тугун тугар бу устукатыгар буоллаҕа төһө ахсааннааҕына төһө ахсаана муҥура хоҕулбаах буолла кус курдук холобура тайахха улахан көтөргө улахан кылга вот онтор туоҕа Көрөөччүтүн истэбит үтүө киһинэн Дорообо. Горнайтан аҥарабын. Ити охот пользователлэр диэн бүркээбиттэр гынан баран дьин-дьининэн ити саха сир норуотун сиэрин-туомун олох үгүстүк эһэн эрэҕит диибин. Урукку курдук сахалыы саха киһититтэн хайдах бултуурун бэйэҕит олус үчүгэйдик билэҕит. Булду сүөлү харыстаан, мээнэ кыдыйбакка, кытаанах күүстээх техникаларынан тоҕута сүүртэлээн, Төһөнө хас кэми тиэйэн баран баран хантан барытын кинилэри күннэ ити үлүгэр улахан күүстээх техникаларынан сылдьар дьону, үөһэннэн аллараннан сылдьар дьону хонтуруоллуубун дииллэрин мин сатаан өйдөөбөппүн. Онон ити охот пользователларга үллэһиллибитэ норуот быраабын хааччахтааһын диибин, сахалыы сиэри кэһии диибин. Сир уот иччилэрэ даҕаны итини олох да билиэхтэрэ суоҕа кэнэҕэскиттэн кэнэҕэски ити улахан охсуулаах буолуоҕа диэн кырдьаҕас киһи быһыытынан этэбин. Сөп махтанабыт. Ити оруннаах этииде. Уох, оннук буолбатах. Дьон алдьархай законопослушнай буолла бу алта устатыгар. Чисто суругу чөккө тутуһаллар. Олох. Бүгүн сурак бүттэ, хасынар онно ким да киирбэт да таххабат да тохтор эдэ общедоступнай да көрөбүт биһиги холобура. Мин сылгым базада общедоступнай сиргэ тура угодьябыт боллаҕына угодьябыт өйдөнөр, угодья вообще тахтан укпаттар, тохтаатахтар лицензията жоқ дьонно. Лицензиялаах дьоннор сылдьаллар. Лицензия бу дьоннор сылдьаллар. Ити этерин колоро охот пользователь бэйэтэ тутуһуктаах боллаа. Обычайын бэйэтэ тутуһан. Холоро ол путевкатын да атыылыыр боллаҕына аҕалбыт дьоннорун кытта бэйэтэ химир бииргэ көрөр, контроллуур, онно обычайы тутуһан сылдьар боллаа. Обычайын көрөн истэн сылдьыахтаах. Ол охол пользователь бэйэттэн тутулуктаах уже. Кини хире, кини бэйэтэ көрөн олоруохтаах. Отто холобура, ити сиэр-туом диэн өттүгэр этэр буоллахха холобура, саха былыр-былыргыттан ыалдьытымса холоро үүтээҥҥэ тууһу, отто биирдэ оттор маһы, аһы-үөлү хаалларан бараллар диэн оттон баарбат холобура. Мин эһиэхэ ыалдьыттыы тиийдэхпинэ эн лицензиян суо мантан бар диир буолаххыт өчөҕө. Ол иһин эн путевкалан кириэхтээх ба. Это закон булла. Оннук лицензия тоҕо кыраттахына. Көҥүлэ суох буолла. Оннук буолар аха. Оннук түбэлтэ тахсыбатын курдук эн эрдэттэн дьаһаныахтааххын сөп. Холобур, сезонуҥ буоллаҕына первый октябтан хаҕалына сөп. Ону эн бу киһигин туох сентябрь хаҥатыгар уже договорись гыныахтааххын кими эрэ кытта. Мин барыахпын баҕарабын диэн. Мин барыахпын баҕарабын төһө лицензиялааххыный диэн. Бартын эмиэ били истэн билэн көрө сылдьыахтаах буоллаҕыҥ. Ол кэнниттэн дьэ хөп диэтэҕинэ баччаһын ылаах диэн тиийэн баран төлөөн баран эн төһө баҕара сылдьар туохтаах буоллаҕыҥ дии. Кэнники ити сиэр-туом тутуллубат диэн онтон баҕар сиргэ дьон дьоннор билэллэрэ буолуо. Ону ол гынан баран сиэр-туому хака киһитэ барыта тутуһар. Эдэр да булчут буоллун, кыдьаас да булчут буоллун. Онтон биир эми ханна барыаҕай ол тахан мээнэ ытар киһи иһин биир баара буолуо буолла. Сыал ытар эн киһи. Онтон буоллаҕына сайдыы барарын, ити прогресс барарын улахан техника, саа-саадах туохтуурун хайдах да тохтотуллуох буолла. Бу олох ирдэбилэ. Ол иһин дьоннор иһин биир төһө да оннук техникаламмыттарын иһин бэйэлэрэ этиллибитин курдук сиэри-туому тутуһан, суругу тутуһан нормально сырыттахтарына туох даҕаны онно улахан алдьатыы тахсыбат. Оччоҕуна наоборот бу охот пользователлэр бэйэлэрэ харыстаан элбэҕи үксэтэ сатаатахтарына бултара үксүө буоллаҕа. Кэнники кэмҥэ бу центральнай оройуоннарга, киин оройуоннарга кыыл элбээбитэ иһин биллэрэ. Инньэ диэн бу хот пользователлэр да подтверди гыныахтара. Чап. Дораболорун диэбиттэр бултуур хирургкаттан суруттаран баран сирдэриттэн үүрэллэр. Ол табыллыбат бултуур сир көҥүл буолуохтаах, булчуттарга бултуур бырааба, докумуона хонтуруоллаах буолуохтаах, оччоҕуна бэрээдэк баар буолуоҕа диэн көрөөччүбүт санаатын үллэстэр. Билигин көрөөччүбүт кыттыһар үтүө киэһэнэн истэбит. Үтүө киэһэнэн саҥарыҥ. Алло. Алло, алло, дорабо. Ыйытыҥ. Саҥарыҥ истэбит. Сибээспит быстар, ити эриэн кэлиэхтэрэ диэн эрэнэбит дьэ. Контрол өттө хайдаҕай дьэ? Контрол оттон биһи оҥоробут куруутун рейдалар оҥоһуллар. Холобура бу 2015 сылга 600-тэн тахса буруйу киһини туттубут. Уонна сүүрбэттэн тахса дьыаланы уголовнай дьыала көбүллэригэр ыыттыбыт. Бу холобура хокуона суох көҥүлэ суох бултаабыт дьоннор улахан техниканы туһанан бобуллар туһунан ньыманнан туһанан бултаабыт дьоннор. Уонна сүүстэн тахса киһи бултуур бырааба быһылынна. Онтон контрол иһин бара турар диибин. Онтон Охот пользователлэригэр эмиэ тэҥҥэ үлэлиибит. Туох үрдээх активнай бул хаһайсылар бааллар. Бииргэ былаан оҥостобут, кинилэр бииргэ рейда сылдьабыт. Онон үлэ иһин барар диэхинэн. Оннуттан бу бул хаһайсыларын биһи эмиэ бэрэбиэркэлиибит. Кинилэр бул сокуон тутуһуутун уонна долгосрочный лицензия условиятын тутуһалларын. Вот эти биһи киэҥ нэлэмэн сахабыт сирин барытын тилийэ көтөн хонтуруоллааһын ыытылларыгар үп-харчы балай да баран эрдэҕэ бұл. Оттон Кыах тиийэр донно? Та кыах иһин барынан бар, но конечно, ордук өссө элбиирэ болар өссө үчүгэй буолуо этэ буолла. Отто дьоччоно бу охот пользователлартан ыйытабын. Көмө элбэх туу, хонтуруол элбэх туу. Туох баара диэхэ көмө да элбэх көмө да буолуон сөп департамент биһин көмө буолла билгилиир буоллахпытына. Уонна буоллан ити хака хирин туомунан диэн буоллаанна холобура биһиэхэ өлөөн диэхэ промышленнай районнар бааллар. Ол дьон улахан хамнастаах туохтаах дьоннор буоллаҕай. Уонна ол өттүгэр хонтуруол баар буолара туох хирдээх хиртүттэн эмиэ эбэһээт наада. Тоҕо биһиэхэ эмиэ үллээбэ дьоннор бааллар, холобура биһиги буллаана лицензияны атыылаан омук ириттэн дьоннор аалан атыылаттаран холобура дьоннор хамнаст мин дьону хамнастыыбын. Төһө да мин таайым да боллун, быраатым да боллун үлэтэ оҕолоро Эмиэ реклама бардыбыт, ол кэнтэн салгыы кэпсэтиэхпит. Олох үһүгэр биэрии салҕанар, биһибиттэн бу бул хаһаайыстыбаларын хонтуруоллааһын туһунан кэпсэтэ олорбуппут, реклама баран кэллибит. Дьэ, хонтуруолга уопсайынан олохтоох былаас иһин булчуттар бээлэрэ эмиэ кыттыһан хайда эрэ үлэлэһэллэрэ эбитэ буоллар ордук буолуо этэ диэн бүгүн ким эмит этиэн сөптө. Холобура эттибит, биһи улахан баай республикабытын барытын килийэ көтөн хонтуруоллуур ыарахаттардаах буоллаат. Инне ким туга тиэн сөбүй? Холобура биһиэхэ бу Өлөөҥҥө бохотуртаатын мунньах буолбута эмиэ туох маннык туохтары мунньан охот полициятын мунньан эмиэ кэпсэтии барбыта. Ким хайдах бултуурунан, хайырынан уонна өрүһүнэн билигин Өлөөн өрүһүнэн таҥнары барыһыйдарга ким Главада этиитинэн, пользователь этилэринэн урукку билигин Өлөөҥө дьонноро алты дьипы балыктата хайы, ол иһин билигин дьоннор дачаларын олорор ирдэрин уже атын дьоннор кэлэллэр диэн эмиэ дьиэлэрин аттын хомунан ыраасынан эрэллэр. Той да эмиэ оннук хулишедар баллар дьиэ тыар ыһыллыбыт, тоҕуллубут туох диэн. Ол иһин билигин эмиэ кыыллаан бараннар бу хокуон бар буолан, контролирующий орган бар буолан тириини таһаарыллыбатах тириини тугу барытын биир хомуйан ыраастаан баран биирдэ тахаллар хиддериттэн. Ол уже бу бүтэһик ылларга оннук уже туох бар. Дьон бэйэтин көрүнэр, онон барыта куһаҕан буолбатах. Отто дьэ бул хаһаайыстыбаларыгар тугу тупсарыахха туох үлэ туох саҥа киириэн сөбүй диэн кэпсэтиэҕиҥ дьэ элбэх этии лицензияны үллэриигэ баар курдук бу хаһаайыстыбалар путевка лицензия сыанатын хүрбэ тыһыынчаҕа тиэрдэллэр дииллэр ити сыана туохха олоҕуран ааҕыллар дьону итинник сыаналыыр төһө оруннааҕый Отуннук сыана морооһуна охот хаһаайыстыбаттан бэйэттэн тулуктаах сириттэн холобура любой сиргэ холобура дьон элбэх кэлэр сиригэр конечно спроһа элбэх буолан үрдүк гыналлара буолуо онтон хотуга холобура хоту ыраах улуустарга дьон тиийбэт сиригэр конечно онно путевкаҥ гынан чэпчэки буолар киһи тиийбэт аҕыйах ол иһин сыана именно ол онно сытар буолуо дьаһаным онотто охот хаһаайыстыба бэйэтэ расходун эмиэ хаптыахтаах буоллаай Холор үлэһиттэри хамнастыан наада ол иһин инник эбии доход киллэстэрэ эмиэ үчүгэй диим холор. Ол аата эн этэргэ диэри хаччыҥ хармааныҥ уйар буоллаҕына төһөнү баҕара бар диэн курдук Отда химир оннук төһөнү баҕара диэн химир барар кыаҕа суох. Тоҕо этэргин охот улуйта определенный, лицензията определенный аҕыйах бериллэр. Кини ол иһигэр эрэ биэриэн сөп. Онтута элбэх дохуот имиир буолбат. Бу мин тугун общинанан лицензия биэрэр мин хаччы көрдөбүппүн. Мин лицензия түҥэтэбин. Онтон ол сразу хаччы ыппыт кыылларыттан туттаралларыгар ол эт ыһын көҕүрэтэн биэрэбит. Именно хаччы манны биэрэһэн диэн биэхэ ол. Ол эбэтэр бу аны кини эргитэн бу бултаабытын эргитэн туттарар түгэнигэр онтуйун көҕүрэтэҕин. Туттарарыгар ол эт уотугар уже биһи путевку лицензиятын тухтаан. Вот онно опсенен өлөөн бултуурга табыгастаах ир буолла. Биһи республикабыт атын атын бол. Кең кең куң онно бир расход элбэх буолла. Яраччыбытын истиэххэ үтүө киһинэн. Алло, дороба хаҥар. Бу мен Дьокуускай куораттан хаҥардым. Иванов Николай Егорович диэн киһибин. Мен сааһым тухары бу айылҕа харыстабылын систиэмэтигэр үлэлээбит киһибин, хэттиэ. Урут охот общество диэн хаһаайыстыба баар этэ. Олор дьаһайаллар этэ. Бултааһыны, балыктааһыны билиэттээх буоллун даҕаны өһүргэҕин эттэ. Уопсайынан. Билигин буолла ханнык эрэ Бүөтүргэ, ханнык эрэ Уйбааҥҥа сыһыараллар эмти. Ону хантан булан ыллай ол бултуу барар киһи дьэ итини быһааран биэриҥ эрэ. Ити бэрээдэктээһин буолбатах, булкуйуу дии саныыбын билигин мин. Сөп, махтанабыт. Мин этибин да. Олору удачный өттүгэр хака дьон олорботтор булла. Кэлбит промышленноска улахан настаах дьон үлэлииллэр бытта. Ол дьон эмиэ билин хаалаахтар, бултаахтар. Если биһи кинилэр курдук рассуждайдаан барытын аһаан кэһэм олордохпутуна ыныраа түттэн эмиэ ынырык ынырык улахан уруон тахар була айылҕаҕа хэпти. Ону ханнык эрэ баанньа уйбаан тыһын үөрэхтээх билиини хокуону билэр дьон буолан быһири оформи гыннахтара дии. Ол ата акаары дьон буолбатах буоллаай. Ол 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 дьон бар буолан холобура биһи промышленность түөр бар буолан билиин онно контрол контрол удачный түөр биһи бу бар буолан контроллуу тим биир. Ото хаамай боростуой өттүн ылан көрдөххө мин нэһилиэккитигэр улуускутугар тиийэн кэллим. Хаһан да үктэнэн көрө иликпин холор өлөөҥҥө. Тиийэн кэллим уонна хантан булабын Өлөөн улах кыра манна Т-образный улусса уонна бу муннук Александров теккен ыйытак кии барта ыйан биэриэ. Ол эбэтэр Или бу онно улахан кыһалҕа Григорий Федоров ханна олорор диэн ханна ыйан биэхтэр манна олорор диэн. Би департамент охунша хозяйства тублин бу уларыйан эребит. Так биһи холор туох бардааннай барта биһиэхэ бар. Онно ол туох телефоннарын, адрестарын ең бартын берер кыахтаах холобура. Холобур биһи сайпытыгар киирбит киһи ханнык улууска хас хаһаайыстыба баарын, төһө улахан иэннээх үрдээҕин, ким диэн халайааччылааҕын, телефона ханныгын, ону барыта биллэр буолла. Ол иһин онно звонуха. Ити Уйбаҥа Бүөтүргэ биэрэн кээһэһин диэн буолбатах, иһин биир эппитим курдук олох баран иһэр, закон уларыйан иһэр, ол закон уларыппатахпытына бары бары аҥаа кырыытыттан урукку курдук бултуу сырыттахтарына сүрдээх ыарахан буолуоҕа. Онтон була ити контроль өттүгэр эттэххэ производственный окончий контроль диэн эбэһээт киириэхтээх буохот пользователлэргэ кинилэргэ буоллаҕына бэйэлэрин сирдэригэр эмиэ туох тутар бырааптаныахтара. Ол гынан баран манна охот хозяйственное соглашение диэн түһэрсиэхтээхтэр. Ол түһэристэхтэринэ биирдэ производственный контроль. Ол пока тохтоон турар. Туох арыый хатаан быһаарыллыбатах ыстатыйалар бааллар, олору буоллаҕына бэрэдэктээн быһааран биэрдэххэ Конституционнай суут били туох түһэрбитэ, протест түһэрбитэ. Бакаа тохтотуҥ диэн. Ол тохтотулуннаҕына, ол туох быһаарыллан, ол статья быһаарыллан биэрдэҕинэ, охот хозяйственное соглашение түһэрсиэхтэрэ, охот пользователлэр бары уонна эбэһээт производственный охотничий инспектор диэн кинилэр иккилии биирдии иккилии киһини тутуохтара. Ол дьоннор бэйэлэрэ уже тутар бырааптаныахтара. Ол эбэтэр бу аны контроллуур үлэһит бэйэлэригэр эмиэ баар курдук буолуохтаах. Баар буолуохтаах. Аны ити интернет сайт хадара билимин бу биэриигэ үлэлээбиппит иһин биир айар дьыл буолан эрэр ону интернет сайтка киирэн көрүҥ интернети хаһыҥ диэн хадара наар этиллэр сөп. Киһи хадара хороҕ ардыгар кыһыйа ханаата кэлэр. Тойтахха тыаҕа интернет суох. Аны хаастаах киһиҥ бу биһи курдук интернети хаһан ол бул хаһаайыстыбалара ханна баалларый, охоту угодьялар ханна бааллар диэн кыайан көрдөөбөт буоллаат. Ити өттүгэр ити информациянан хааччы өттүгэр эмиэ итэҕэстэр бааллар буоллаат. Ол да буоллар биһиги информацияны барытын химиир биэрэ турабыт. Сотору-сотору хаһыакка тахсан, радиоҕа тахсан барытын кэпсии олоробут. Ол иһин ыйытар холобур ыйытардаах буоллахтарына, онно толору эппиэттиибит. Онтон чоно биир түгэни бу манна ыйыппыттар. Ити 34 бырыһыан диэтибит 31 бырыһыан. 31 бырыһыан. Итинтэн мин угодья гынан ылыахпын сөп дуо диэн көрөөччү ыйыппыт ватсабына. Сөп ити вопрос постоянно турар. Туох биһиги буоллаҕына республика үрдүнэн барытын боростуйдук эттэххинэ бул хаһаайыстыбатын, сирин-уоттун, кыылын-сүөлүн инвентаризация ыытыахтаахпыт. Ол буоллаҕына документ буолан аҕа баһылык схема размещения охотничьего хозяйства использование диэн сохранение диэн тахсыахтаах ол таҕыстаҕына дьэ сир сыаната биирдэ биллиэҕэ тоҕо диэххэ хоро улуустарга сүүрбэ бырыһыан хоро улуустарга биэһэн бырыһыан вообще доступнай уонна онтон дьоҥҥо боростой уонна доступнай буоллун диэммит биһиги нэһилиэнньэлээх пууннар тастарыгар туохтара общедоступнайдара хаалларбыппыт. Ыраах сирдэри холобур кыайан тиийбэт эҥин буолуохтарын сөп буолла. Массовай өттө олорго олор охот пользователлэргэ сыстыбыттара. Оччотугар буоллаана билигин чопчу этиэххэ сөп, билиҥҥи туругунан сири биэрэр кыаллыбат диэн. Билиҥҥи турунан сири биэрэр кыаллыбат аха. Онно били республика элбэх хачыны билигин химир көрүөн наада. Быйыл 14 сыллаахха 5 улууһу ол охот устройствотын ыыппыппыт, быйыл эмиэ 5 улуус барар. Ол курдук сыл аайы хайдах хаччы көстөрүттэн баран иһиэҕэ. Сөп. Аны дьэ лицензия үллэриитигэр улахан ажиотаж диэн. Эмиэ омуктуу тылы туттар буоллахпыт дии. Хоно сытан үллэстээһиннээх диэн дьэ кыҥкый-хаҥкый саҥарсыылаах тоҕо итинник? Онтон Атыннык тэринэр отто кыллыбатта. Туох хаһан баҕарар норматив диэн бар. Ол буоллаҕына үтүһүрдээх улахан үлэ. Хорох респонденттар манна билейте италан улусаха же дьону ыйтан көрдүлэр ди. Билбэттер эбит. Наука эҥин хуа эҥин диэтилэр. Ити барыта бу охотпользователлер болороллор ди бар. Кинилер бары билеллер. Кайдактаах үлэни ыытыахтаахтарын. Хаас аайы эбэһээт ЗМУ диэн барар, зимний маршрутный учет диэн. Ол учеты ыытан бараннар карточка толороннор туохха биэрэбит. Госохот охрана диэн тэрилтэ бар. Кинилэр обработкалыыллар. Онтон институт биологии биэрэллэр. Институт биология эмиэ хокуону, нормативы, методиканы көрөн туран барытын ахсаанынан таһааран биэрэр. До единицы холобур. Отут диэн быһа быһан кэбиспэт, 31 диэн таһаарыны. 42 диэн таһаарыны. Ол иһин барыта итинник нормативтаах. Ол иһин уонна буолла биһи онтон кыылбыт сүөлбүт ыарахан условиялаах буоламмыт аһара оннук соҕуруу курдук күүскэ уонна аһылыга даҕаны туох буолла арый аҕыйах буолла. Ол иһин аһараннык күүскэ туохтаабат үөскээбэт куобахтан ураты олобут. Сөп. Отто дьэ, улаатар бултуох иннинэ биһиэхэ булт паар буолуохтаах буолла. Ди бу билэн олороллор диэтигит эбии хатыахтаах, кыылын сүөрүн учуоттуохтаах, төһө ханан айаннаан ааһарын билиэхтээх диэн холобура бар буолла. Ди быраабыла быһыытынан дьону эмиэ дьон ханаата араас буолла. Ди туох дииллэр. Хымия хыыппараны туруораллар, лицензиялар инниттэн хуоҕу да баар кыналлар диэн этии бар. Итиннэ тугу хоруйдуо этигити? Аттах хороший инне биир тугу эттэххэ холобура ча кыра кырагас аҕыйах 65 тыһыынча гаалаах эргэ точно аагыахха хэппэ. Онтон 1 миллион гаалаах хирге холобура нереально холобура хас көтөр баарын примерно ааҕа холобура онно точно ааҕар кыаҕыҥ суох. Ол иһин холобура инник иин туохтар тахсыахтарын сөп холобура. Научный методика бар. Научный методика бар тинне. Экстраполяция диэн оҥороллор. Ити мониторинг оҥороллор хас бул хаһайыстыбата бэйэтэ территориятынан карточкалар оҥорор, маршрутный учет карточкаларын ол онун холобура сөп түбэһиннэрэн экстраполяция оҥороллор. Научный методикалар бааллар, формулалар. Ол онун таһааран примерно булт ахсаанын ааҕан таһаараллар. Бу отто чонам ити методика баар буоллаҕына бу дьонуҥ хайдах араастаһан таххар түгэнэ бар дуу онно дьэ эбии хатыахтааххын диэн онно кыаҕа суох киһи онон дьарыктаныа суох курдук. Олора ол эбии кыылы эбии хатаргар үп харчы наада буолла. Наада оттон холобура эбээһинэстэрэ Соҕурууҥу курдук ким би кыйан аппаккын, но билес боростуойду саланес ол туртастарга атыахха он атын туу атыахха атын туу Ким хайдах кыллааҕынан була. Холобур туртас туртас күү эти холобура күһүн саас маннык барар кэлэр. Онно кыһын кыстыыр сирдээх. Ол кыстыыр сиригэр дьэ эн көмөлөһөҥҥүн бириэмэтигэр хатыҥ тугун хэбирдэҕин бэлэмниигин от бэлэмниигин ону кыһын саас ыһан биэрэн онно оннук Химми туустугун эбэһэт хайаан даҕаны кыыл туустуур онон эбэһэт туус эбэһэт баар. Эмиэ реклама барабыт, ончол кэнниттэн биэриибит түмүктүүр түһүмэҕэр киириэхпит. Онон дьэ көрөөччүлэрбит көхтөөхтүк ыйытыыларын ыыталлар. Салгыы олоҕу үһүгэр биэриини көрөөрү. Олох үһүгэр биэрии түмүктүүр түһүмэҕэр киирдибит. Бүгүн бул хаһаайыстыбалара хайдах тэринэн дьаһанан үлэлии олороллорун билистибит уонна дьаһанааларбытын атастастыбыт. Мин хорох түгэҥҥэ ти эһиги тары төттөрүлэһэн ини ылабын була. Бу этэргэ диэри олох буолла дьэ уонна хокуон ити араастаһыылары нигин ырытыһарга көрөөччүгэ тиийдин диэн буолла дьэ бу бүгүн биһи студиябытыгар хотугу айах саннаах норуоттар бу государственный комитеттериттэн кэлэн олорон дьээн бүгүн биэриини бу кэпсэтиини истэн бара туоханан эбит то мин туох буолай этиим бу закон кирбите үчүгэй то диэтэххинэ бу холобура бу охот пользователя хүрбэ 5 сылга сыарбыттара хиддерин уже ону биллэр буола хаһан сүрбэ 5 сылы харыстыыр контроллур киһи буолла ди ити хирин онтон ону хоту хоту туохтара буолла итинтэн туох таккар буолла кинилэр традиционный отрасльга кирер бу булт ол туохха продукцияны ылаларын тугусана затраталаах баай хиддери киэн баай хоту өттүгэр холо биди 2 миллионнаах охот пользователлер бааллар то конечно барытын промыселлаабыттар кинилэр. Туохтарын затратата элбэх буолан продукцияны ылалаһатылы, онтон биһи комитеттен ону эти көмөйүн көрөн беребит. Туохка тюлях, онно отстрел дикого северного оленя де. Холобура, хокуон өттүтүгэр киһи тугу уларытыыны киллэриэн сөбүй? Холобура, бу үлэҕэ хамнас көссөбии киһи туох ханааны этэн олор үлэлэһиэх көһөбүт диэн ким этиэн да ким бит аха. Бу мин аттыбар охот обществолар хаайыстыбалар олороллор. О хас биирдии охот обществолартан мин ыйытыахпын баҕарабын эһиэхэҕэ бэйэҕитигэр маннык ахатабеттааххыт туу, ихтиологтааххыт туу, грамотнай соҕус үлэһиттэрдээххит туу, иһи бэйэҕит образованиелааххыт туу ахатабет. Диэн ыйытыы биэриэхпин баараа. Чэ ким эмит этиэ да холобура. Дьэ бүгүн эттибит биһи эппиппит баарын хууту хокуону билэбит бүөтүр мээнэ бүөтүр байбал буолбатахпыт диэбиппит дии. Сөп. Дьэрэ. Хайалара даан грамотный онно үөрэхтэрэ суох эбит. Туохха булт кэннигэр. Онон булт кэннигэр иһи хас бэдди хаһайсыба хайан наан мисаныахпын. Егер бар булуохта грамотный охотовед, ихтиолог, даже лесник бар булуохтаах иһи Онон буолан мин мин сельхозтехникумҥа үлэлиибин. Онно баһаалыста кэлин, заочниктар заочно үөрэнин, хас баҕара саастаахтар кэлэллэр бэннин, алтуоннаахтар кэлэллэр, биэһэннээхтэр ортотунан төрдүөннээхтэр биһэннэрэ. Сөп. Онно баһаалыста кэлэн үөрэнин, грамотнайдык дьаһанын, хаһаайыстыбаҕытын тэринин, элбэх кус үөл бар буоллун биһиэхэҕэ. Ол эбэтэр буоллаана наукаҕа олоҕуран били билиилээх-көрүүлээх буоларга дьулуһуҥ диэн этии эмиэ тоҕостоох. Ол гынан баран ити аттыгар 200 үлэһиттээх буолуохтааххын диэҥҥэ араһата бу булкаһайсыбалар сөбүлэспэт буолуохтаах тойтахха үп хуох буолар. Кини ол киин тугуна хамнастыр. грамотный буолуохтаахтар. Мин мин холобур хуох хөпкө таҕынан мин ону төттөрүлэспэппин. Үөрэхтээх киһи хаһан баара үчүгэй буолла дии. Ол гынан баран эбии 200 үлэһити тутар киһиэхэ ыарахан буолуохтаах диэн атын ыйытыыны биэрэбит. Ол сиргиттэн тутулуктаах. Ол охот пользователь хайдах ирдээҕиттэн. Онно бул төһө баарыттан тутулуктаах. Холор бу сааскы булка элбэх киһи тахсар буолааны куска, күһүҥҥү кылга куска эмиэ элбэх киһи тахсар буолааны бу киһи путевкатын атлаан хаччы киллэринэн ону затрататын онон хабыныахтаах диэн. Отто холобура олохтоох халалта өттүттэн туох көмө көмө дуу, боломуочуйа дуу баар буолуон сөбүй? Мин кыратык этэбин да ити вопроска. Айылҕа харыстабылын министерствота бу ааспыт икки сылга общественный инспектор общественный инспектордары үлэҕэ тэрийэн кинилэр үлэлэрин айылҕа харыстабылын инспектордарыгар сыһыаран, ону аттарааһын үлэтин күүскэ ыыта сылдьар. Бу кэлин кэлиҥҥи ааспыт сылга өлбөх инспектор общественный үлэҕэ кыттыһан, ну, общественный инспектор буоллулар элбэх киһи. Ону буллаҕына олохтоох дьаһалта бэйэтэ рекомендациялаан сөптөөх бу дьоннор айылҕаны сиэри-туому тутуһаллар уонна оннук дьону дьоҥҥо оннук туоҕу сыһыаны үөрэтиэхтэрэ диэн бэйэлэрэ эмиэ онно сөп түбэһэр дьоннору булчуттары основном эмиэ сыһыара сатыыллар. Ол дьоннор буоллаҕына сүрүннээн оттон көрүү истии өттүгэр эмиэ элбэх күүс-көмө буолаллар. Көрөөччүбүт кыттыһар үтүө киһинэн Алло. Здравствуйте. Дорообо хаҥар. Мен эти вопрос истаатабын. Холобура, угодьялаах киһи холобура докумена барсаньор иитэн күннүү бырааптаах буолар. Оттон бу холобура ыҥырым булатах холобура дин бөлөлөр. Мантаһаас холобура ханнара саһан төрөөн үөскээн онно холобура угодья Баар кыылы сүөлү сиирин сиэн, аһын аһаан баран, быһан бистаах холобура аны күһүн булт тобуллан эригэр мин путевка баһан баран кураанах ыйга баараллар диэн. Путевка үөрэ Өттө оны иһин активир кыахтааххын. Сөп. Эми сөптөөх ыйытыы. Кураанах сиргэ барыам диэн этэр да. Холобура буолана ти туох Бөрө бар диэтэй. Аха, бөрө бар буоллана. Бу киһи территориятыгар диир. Оччоҕуна ол бөрө кини территорията киллэрбэккэ бултаппакка хаттаҕына аны күһүн мин бардахпына бул суох буолуо диэтэ булаара. Оннук бу быһаччы эттэххэ бөрө бар эһиги территорияҕытыгар ону киирэн мин бостой таах хуох гыныахпын сөп дуо? Бөрөнү кытта биһи охсуһабыт. Быйыл холобура мин хот хозяйствобар кооперативка икки бөрөнү ыллыбыт. Ол курдук то баары барытын ыллыбыт. Онон төһө кыалларынан барытын контроллуубут. Инники былырыын элбэх этэ бөрө. Үлэлээх өссө элбэҕиттэн туораттан улаханнык киирбэттэр дьигинэн илиибитинэн сиргэ иһин биир бөрө баар буолуохтаах ол кини бартын эһэн кэбиһиэхтээх диэн буолбатах ол атын бөрө киирбэтигэр иһин биир олохтоох бөрө баар буолуохтаах диэн онно эмиэ Онно иһин биир контроллуохха наада били количествотын элбэх элбиэх охтаахтар. Дьэрэ өссө туох этиилэри Онто ити бөрө боппуруоһа кэнники сылларга аһара күүскэ турар. Аһара элбэх хоромньуну дьиэ да кыылыгар уонна бултанар да кыылга ити киһибит эппитин курдук оҥорор. Онон Биһи бөрө туһунан анаан өссө биэри оҥорон турардаахпыт, онон бөрөҕө тохтоомуохха, этиилэргэ киирэххэ. Эти вопрос хас биирдии киһи охот пользователь бэйэтэ бэйэтин тугар хаһаайыстыбатыгар бөрөтүнэ бэһээт контролун туохтуохтаах, регулируйдуохтаах. Ота этиилэр диэн биһиги ола департамент тэриллиэҕиттэн ыла бу билигин айылҕа харыстабылын министерствотыгар көстүбүт основной отделларбыт онно уонна элбэх этиилэри бу бэйэбит Сахабыт сирин климатын учуоттаан туран элбэх этиилэри киллэрбиппит. Ону буоллаҕына Госдумаҕа ылыммыттара уонна элбэх поправка киирбитэ. Билигин даҕаны элбэх туох этиини киллэрээри турабыт, онно үлэлэһэ сылдьабыт. Бу дьон үксөттөн үһүрдэ элбэх WhatsApp-ка бу көрөргө курдук ыйытыылар киирэллэр, ханааларын этэллэр, ол гынан барантон улахан бу үлэннэн хамнаһынан астыммыт дуоһуйбут дьон баара хайдара биллибэт курдук контрол суох бураннаах дьону кыайан туппаттар диэн хуруйбуттар. Онноттон бул хаһаайыстыбалара путевканы тойтуҥ эппэттэр, хымыялыы олороллор диэн элбэх киһи хуруйар, ону уопсай бартын түмүктээмин биэрибит түмүктэнэр эр буоллаа дин. Онон эһэ этиэ тиэххитин сөп. Холобура, бүгүн ыҥырыаххытын дөһөп була. Миэхэ бултуу кэлиҥ, мин эһиэхэ путевка биэриэм хыната бачча диэн. Путевка хыната тоҕун хаалуханы диэн өссө ыйыталлар. Булт тугаты уже үчүгэй хаһаайыстыбалар бултуон баҕарахсар баҕалаах дьоннор. Уже февральга договор түһэрсэн иҥиннээн уже билэллэр тоҕо билэллэр. Февральга договор түһэрсэн ханна уже бултуу күн такактаахтарын баһарсан тураллар. Оттон боллаҕына ти хас улуус аайы инспектордар бааллар, инспектордар иитиэхтэрин сөп. Биһиги тохторбутун инспектордар бааллар. Олор билэллэр хайа улууска хайа киһи тугунан дьэл куһунан тохтатар, дукуобаҕынан тубултатар, тугу эрэ киниэхэ туттаһа элбэхтик, киниэхэ көтөрө элбэхтик, киниэхэ тайаҕа элбэхти билэллэр, ону бартын кинилэр этэн ыйан биэриэхтэрин сөп буоллаҕа. Билэн Хоруммут киһи билэр холобура. Билэн турар республиканы бүтүннүү хаба тутан этүрдэ бэйэбит этэбит Хирбит улахан эбет онон кыайан барытын. Аны тариф туһунан эттэхэ тариф тахалнааттан хайдах талбаккын хин бихолбар тыынча долларга таяттара онтон оту онтон орду хуман эттэхэ я ким текели болура мундук бэйэн бэйэр. Улуустартан туох боломуоча бар болуон сөбү? Улуустар улуустарга. Манна тиэк бэйэ холобура саха биир улахан хаасы болобут сахабыт. Инегенен холобура тиэфибек кимөрүнү барытын бу аҕаяк кыйан көрбөт. Иненен бу кэнники сылларга улуустааҕы нэһилиэк дьаһалталарын кытта бииргэ үлэлэ хаҕалаан эрэбит. Ол курдук Уус Алдан Баатаҕай нэһилиэгэр тахаммыт нэһилиэк булчуттарын кытта сход оҥорбуппут нэһилиэнньэни кытта осунан эр дьоннор булла. Ону туохтааммыт договор түһэсэн турабыт. Бииргэ үлэлээһин договорын. Инен холобура кинилэр сирдэрин холобура онто этэргэ бултаах була кус сыйын өттүнэн туртаас сыйын инен туратан наһаа элбэх киһи киирэр дьон олохтоох дьон айдаарар булда. Инен холобура чача хибэйат эми контролга кыттыһын диэммит холобура биһи кинилэри онно ыгынан турабыт. Инегенен бэйлэре оны жаһанан путевкалар инен көңүллэрин бэйлэре антах месетер биһиттен бланкалан оны договор быһытан түҥэтеллер бэйлэре администрация киһи туталлар. Оны онон үлэлииллэр. Оны бу кэнники Хаҥалас дьаһалтата такаажыппыт. Онтон Хаҥалас дьаһалтатын такан баран нэһилиэккэ иккис дьөппүккэ тахаммыт анара уҥуор Хаҥалас уҥуор өттүнээҕи уҥа биэрек нэһилиэктэрин түөрт нэһилиэги мунньаммыт иккитэ мунньахтаан турабыт. Инньэ үрдээх интиэсээхтэр дьоннор ону этэргэ итинник бииргиллээһин холобура үлэлиэххэ сөп диэн этэбин. Бэрт аҕыйах тылынан сааскы булт кэмигэр саҕаланар. Сааскы булт срогун биһи улуустартан барытыттан запрос ыйытаммыт итинник оҥорбуппут. Оны ол да боллар хим биир туохтар киирэ тураллар. Сааскы былырыҥҥы срогунан барыаҕа улаханлар ыйыһуа. Ото күндү көрөөччүлэрбит булчуттар сиэри туому тутуһан, уонна бул хаһаайыстыбалара сиэри туому тутуһан, төрүтүгас бүтүн сүтэрбэккэ, кыһаллыаххайыҥ байанайдаах буолуҥ, олох өйүгэр буоларга дьулуһуҥ, көрсүөххэ диэри.